নমস্কাৰ সকলোকে, কি খবৰ আপোনালোকৰ? মই বিশাল হাজৰিকা, মোৰ চেনেলটোলৈ আপোনালোক সকলোকে আকৌ স্বাগতম জনাইছোঁ। এতিয়া মই গৈ আছোঁ চুলি কেটিবলৈ নকলোঁ তাত, মানে কাইলৈ চুট এটা আছে, মানে পুৰা জংঘলী টাইপৰ হৈ আছে চুলিকেইডাল। তো এতিয়া মই গৈ আছোঁ চেলুনলৈ চুলি কাটিবলৈ, আৰু মোৰ চুলি নকলে কাটে বাৰু, যিমান কাটিছোঁ আজিলৈকে নকলোঁ তাতে কাটিছোঁ, এতিয়া এতিয়ালৈকে গৈ আছোঁ তাতে। কওক, কোনোমতে ৰ'দটো ওলাইছেগৈ আৰু, মানে ৰ'দ ইমান দিন নাছিলে যে ৰ'দটো ওলাইছেগৈ আৰু, মানে আপোনাৰ দুসপ্তাহ তিনি সপ্তাহৰ অন্তৰ পিছত ৰ'দটো দেখিব পাইছোঁ আজি। ভাল লাগিছে, বিৰাট ভাল লাগিছে ৰ'দটো দেখি পেলাই। চিঙো আছা মানে, এতিয়া আমি ইয়াত অকণ আড্ডা দিওঁগা। এয়া মোৰ লগত আছে বিকাশ, আমি এয়া হৈছোঁ আৰু আড্ডা দি থকাই হৈছোঁ আৰু, এতিয়া কাম বন নাই আৰু বেকা মানুহ। বহুত কম মানুহ, ইয়াত বহুত কম মানুহ আছে। মোৰ 72 নম্বৰত পৰিছে লিষ্টত নামটো। নহয় এতিয়া বহুত সময় ৰখি ৰখি চুলিকেইটা কাটি লওঁ, পাইছোঁ গৈ জেগা বনি আছে। এতিয়া মোৰ হৈ গ'ল চুলি কাটি, চাব পাৰিছা কি ধুনীয়া কালি দিছে নতুন চুলিকেইডাল। এতিয়া মই ঘৰলৈ গৈ আছোঁ খোজকাঢ়ি, বেছি দূৰ নহয় বাৰু চেলুনখন ওচৰতে। তো চুলি তুলি কাটি আহিলোঁ, এতিয়া ঘৰলৈ যাম। ঘৰলৈ গৈ পেলাই ভাত খামগৈ, আপোনালোকক দেখাই আছোঁ। যিহেতু কাইলৈ চুটটো আছে, চুটটোৰ কাৰণে অলৰেডি ৰেডি হ'লোঁ আৰু অলপ চলপ। এতিয়া ঘৰ আহি পালোঁ, সেয়ে ঘৰত গৈ গৈ পেলাই এতিয়া খামগৈ ভাত কেইটামান। সেয়া আমাৰ পিঠা বনাবলৈ আহি ৰাইজ পাই গ'লহি আহি পেলাই। কৈ ক'লে বাৰু কিবা পিঠা বনাব, বিহু আহি গ'ল, চবেই এতিয়া পিঠা বনাব। পিঠা বনাবলৈ এতিয়া নাৰিকল নাই, এতিয়া মোকে আৰু ভাইটিকে পঠাইছে নাৰিকল আনিবলৈ। নাৰিকল আৰু গুড় আনোগৈ আমি, তাকে বিচাৰি যাওঁ নাৰিকল ক'ত পাওঁ বাৰু, নাৰিকল পাওঁৱেই নে নাপাওঁ, নাৰিকল বিচাৰি যাওঁ এতিয়া আমি দুইটা যাত্ৰা। তো বলক গোবৰা কেনেকৈ দিছে, হেৰি যোৰা যোৰা 120 টকা। এতিয়া আমি নাৰিকল আৰু গুড় আনি পাই গ'লোহি, পুৰা বিহু লাগিছে চবৰ এগাত, পুৰা বিহু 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 নাৰিকলৰ পিঠা খাম, চুৰ কৰি কৰি খাম, চুৰ কৰি কৰি খাম, বিহু খাম। দেখাই আছো বিহু পিঠা বনোৱা আপোনালোকক, এয়া আমাৰ চব কামত লাগি গৈছে আৰু। চোৱা ক'ত লৈ লৈছে কামত লাগি যাওক আৰু। বিস্কুটো দেখাই দে, এয়া বা পুৰা ব্যস্ত গুৰ কটাত, সব একদম কামে কামে বিজি হৈ আছে। এতিয়া আমি দেখাই আছোঁ আমাৰ আমাৰ মেইন মানুহজনী একদম পুৰা কাটি আছে নাৰিকল। আমাৰ এয়া মানুহ নালাগে নাৰিকল কাটিবলৈ, পালে পাইছে 8টা নাৰিকলৰ বাকলি গুচাইছোঁ 1 ঘণ্টাত। এয়া নাৰিকলৰ বাকলি আৰু এখেতে পুৰা নাৰিকলৰ বাকলি গুচাই আছে সবফালে, ঘৰৰ ফালে সব বিহু বিহু। এই কাপোৰ আনি সব একদম শুকুৱাই মেলি, কাপোৰ আনি সব ধুলে, এপিনে লাগি আছে পুৰা পিঠা বনোৱা, এপিনে নাৰিকল গছত লাগি আছে, বাকী সবতে একদম পুৰা বিহু বিহু। এইফালে মাতি আছে কুলি এটাই, আপোনালোকে চাই দিব দেই ভিডিঅ'টো, আমি কেনেকৈ কেনেকৈ পিঠা বনাওঁ আজি দেখাই থাকিম ভাইটি ভিডিঅ'টোৰ জৰিয়তে। আৰু লগতে আপোনালোকে মৰম চেনেহ দিব আৰু, লাইক কৰিব, ছাবস্ক্রাইব কৰিব দেই। এইটো আমাৰ কুলি দেখিছে, এইটো আমাৰ কুলিয়া মাতি, এইয়া নাৰিকল কাটিছে, চাই মেগতে নাৰিকল কাটিছিলে, এনেকৈ নাৰিকল দি নাৰিকল দি আনো, সেইটো মনে মনে এতিয়া ইয়াত থৈ দিয়ক এনেকৈ।
Sabas beta. Hubuli kole ar guti kon utpat. Itia ami goyasu mane kiba ta anung goy botao pa. Botaole goyasu. Aru mane kiba alop animol gas sarta manung goy. Aru juta ju anung goy. Mane mu juta pini bole juta nai bihu juta ani bole. To itia ami juta ju moi kini bole jam juta ju aru apunok dekhai asu. Ghoro pa dise ya borasawol aru kumol sawol. Itia ami jam pehi hota khole sawol di bole. Mane hota khol aru itia hota khole bole sawol kita dia hung goy. Tabisot dekhai sob long ki koru. Sai thekok. Ini sentral gitu ya, mana berarti mana sebagai pedagang baru lagi sih. Pedagang? Iya, itu sama kan lo. Ada Ezra? Ezra apa nih? Sepeda kan? Sepeda. Kayaknya juta bisa, tapi size-nya. Iya, ini aku sudah ada level ya, rosan lo kan lo ya. Mau kurang hir, dia tuh mana? Bohago kotor, itu mana tuh sok kelih di tamu gitu. Ya ini ama bodoh lah, kuli hego, ekdom sudah lolo, sat lolo, sok lolo, milih hego, jadi aku hole kuya tuh. Dia aku mau bodoh apa hilu dia, bagino sekolah apa nih boleh, tar suci hole aku, tuh bagino nih boleh, hiasu dia, milih kuya tuh hole, itu kibak kobar nih. Kuah happy bihu beli kuya hokolu ke? Happy bihu. Hokolu kuah hokok hokolu ke? Rongali bihu. Rongali bihu. Rongali bihu. Khubhesa thakil. Khubhesa. Ah. Ko. Bujisa. Ini dakara kah mana hulaga ni ya sah. Muk buah mana jenis pita gue sunda sunda mai sah. Ita khawole dia na ni dia thik na. Iya ma pita apa bisa? Til pita ready. Bujisa, kami jadi panaya su. Dua kai kai. Kandi kandi suku panai tuki. Nako panai tuki. Nako panai nongai dia tu beya kuni bo. Mana nak? Kami khawole ahi su. Itu mana itu shirt, aru ezur mur juta, juta itu sapor apa? Itu tu juta ni su, itu juta hal mur, aru ezur hal tikur, jumur. Kena kau lagi se juta jumur baru, bihun beli itu ke luar baru, bihun, amar bihunu kia aru no ramen hor, tu itu juta lalu, aru shirt tu lalu pas himani. Jadi hati bapa ibu fanae, ibarat kayu longgok ni ke. Ya saya sanggup di dor. Ya kipi sih aso. Ki, he? Dim. Ya Michael Sur, Michael Sur boleh kasih. Dekhi asu ma eitu beya sabhab Thakuna na thako genji na hai ni na hai Jibon to dudhi nai kusupato pani Guchi kya Mau itu reels kok nama ini? Dia mah horror manhu reels tu tak boleh sih buat deh kayak sok nongok. Kau yang boleh lagi. Mana mungkin lagi kau yang sok nongok? Oh, boleh tak lagi? Iya reels tu nama free sih. Iya reels tu manhu sok boleh kayak sok reels mana boleh? Ini kalau reels tu mana boleh? Ya sok reels tu sok pagi lah sih. Sok mobile tu sok pura ikut malu. Ya poli air le, poli air reels berapa lama sih? Boleh mam mam siuni ya segitu makai reels punal busy.
Ya sobatnya real sih bener itu Emilia hilu, ahimela itu ya, paham lah gue su. Itu ya mah gorong saru file pitha, iya pitha, apa iya pitha, tapi saya kok belak pitha bener ya sebab, itu ya saru file pitha ubah jadi, dinal pitha kayak bahat kabo mana jualan sih, dia bahat kenon kailo ya, kita bahat kailo aja, pasti udah kamaru, kahit ini kahitan lalu dia. Dia bahat kita khailong, apun loko kita khaisu. Til pitha tu khaiman bhal nalang ya, kini til pitha bhitor dia aja bostu hini se ekini gura ru naikol. Ekini khaisu bat teki besi bhal lage. Mwiti ya fungo jodhi video tu bhal pala like, comment, subscribe kuih pun apahari bokin tu.